Fi 'di Guto. Fi 'di Swyn. Fi 'di Derek. Helo. A ni 'di'r Uffernals. Band punk 'dan ni o Caergybi. Ie, nathon ni ffurfio yn sixth form yn ysgol Holyhead. Do. Ie, helo, Derek dwi, dwi'n chwarae drums. Dwi 'di bod yn Bod Edge, so o'n i'm yn Holyhead. Ie. Ie, 'dan ni 'di neud lot o gigs. Do. Do, lot o gigs. 'Dan ni'm 'di recordio lot, 'dan ni'n neud lot o gigs. Ie, dwi'n lyfio gigs, ie. Grêt atmosphere, ie. Class. Nesh i benderfynu yn gynnar bo' ni'm isio recordio, bo' ni isio neud gigs achos dyna lle ma' pobol yn gweld ni fatha pwy 'dan ni fel band. Ie, ond mae yy teli wahanol 'di, 'dan ni'n keen am teli. Ideal. Yndi, achos ma' nw dal yn gweld ni ar y teli a dyna sy'n bwysig. Aye, gigs ar teli. Ideal. Diolch. 'Dan ni 'di newid lot ers i ni ddechra, oddan ni'n arfar neud cerddoriaeth reit anaeddfed. Ia, fatha 15, 16 oddan ni. So oddan ni'n bobol anaeddfed. Doeddan ni ddi- 'dan ni ddim yr un pobol ŵan. Na. Bach yn embarrassing. Ie, ond mi nathon ni ddod ar Hansh adeg yna, so yn ffeindio yna i ga'l hefyd, so diolch Hansh. 1, 2, 3, ti 'di ganu efo ni. 1, 2, 3, ti 'di ganu efo fi 'fyd. Whoa, la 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 la. Whoa, la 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 eh. 'Dan ni 'di gofyn wrthyn nhw deletio'r fideos yna. Dwi'n licio nhw. Ma'n cool fideos. Dwi ddim. O, oce. 'Dan ni'n deud petha fel band ma' gweddill y sîn Gymraeg yn ofn deud. Ma' pobol ofn ni a be' a be' 'dan ni'n ddeud dwi me'wl. T'wod, 'dan ni rili edgy. Yndan, 'dan ni'n beryg. Aye, 'dan ni eitha cool rili dwi meddwl. Band bach cool. Yeah. Ia, ma' Derek yn drymar da. Dwi'n falch fod o yn y grŵp achos pan 'dan ni yn mynd yn rhy intense. A 'dan ni'n neud hynna lot. 'Dan ni'n mynd yn rhy dywyll. Ma' Derek yna i bigo ni fyny. Helo. Ia, y gân 'dan ni'n chwarae heno, 'di o'm efo enw, dwi'm yn coelio mewn enwi caneuon dwi'n sgwennu achos 'yng nghelf fi ydi o a 'di o'm yn byd o busnas neb arall be' dwi'n galw fo. O'n i'n me'wl mai enw'r gân oedd F dy fam. Wel dwi newydd ia, dyna be' dwi'n galw fo ond 'di o'm yn busnas neb arall. Ok. Os 'dach chi isio dal mwy o'r uffernals ar ôl heno, 'dan ni'm ar Facebook, 'dan ni'm ar Twitter, 'dan ni'm ar MySpace, ar y stryd y lle gorau i ffindio ni. Stryd Fawr Bangor. Achos dwi'n gweithio yn Topman bob Sadwrn. Dwi'n gweithio yn Pizza House. Lle da. Dwi'n gweithio fan'na 'fyd. Cia chdi, cia dy nain, dy daid, a dy dad. Cia chdi, cia dy chwaer, cia dy frawd, y sir! Cia chdi, dy cia dy fam, y sir! Cia chdi, a cofiwch Hedd Wyn!